Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. I started a diet. I'm already hungry. Let's break it down. I started a diet. I started a diet. Comecei uma dieta. Repeat. I started a diet. I started a diet. Usage examples. She started her new job yesterday. Ela começou o novo trabalho ontem. The meeting started at 10 o'clock. A reunião começou às 10 horas. He started writing a book. Ele começou a escrever um livro. I started learning French last year. Eu comecei a aprender francês no ano passado. Diet. He is on a strict diet. Ele está numa dieta rigorosa. The doctor recommended a low-salt diet. O médico recomendou uma dieta baixa em sal. O médico recomendou uma alimentação baixa em sal. She is following a vegan diet. Ela está seguindo uma dieta vegana. I need to change my diet to lose weight. Eu preciso mudar minha dieta para perder peso. A balanced diet is essential for good health. Uma dieta equilibrada é essencial para uma boa saúde. Uma alimentação equilibrada é essencial para uma boa saúde. I'm already hungry. I'm already hungry. Eu já tenho fome. Eu já estou com fome. Repeat. I'm already hungry. I'm already hungry. Usage examples. I'm not very hungry. Eu não tenho muita fome. Eu não estou com muita fome. I'm cold, aren't you? Eu estou com frio. E você?
I'm a bit tired. Eu estou um pouco cansado. I'm thirsty after my workout. Eu estou com sede depois do meu treino. I haven't eaten all day. I'm starved. Eu não comi o dia todo. Eu estou faminto. Already? I'm already here. Eu já estou aqui? I've already eaten. Eu já comi. He has already left the office. Ele já saiu do escritório. We've already discussed this. Nós já discutimos isso. She's already finished her homework. Ela já terminou a lição de casa. They've already seen that movie. Eles já viram esse filme. Hungry. The children are hungry. As crianças estão com fome. He is hungry after the workout. Ele está com fome depois do treino. I am always hungry in the afternoon. Eu sempre tenho fome à tarde. She was hungry, so she ate an apple. Ela estava com fome, então comeu uma maçã. We were hungry after the long trip. Nós estávamos com fome depois da longa viagem. Vocabulary recap. I started, start. Diet. I am. Already. Hungry. Read. Listen. I started a diet. I'm already hungry. Have you ever tried a diet? How long did it last? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.